Assalamualaikum, selamat pagi saudara-saudari para peminat semua. Semangat pagi pada kali ini saya akan membincang tentang bahaya kritik sebagai memberi semangat kepada kita semua, termasuk saya sendiri. Ya, saudara dan saudari yang dihormati sekalian, kritik perlu. Namun, kalau kita melakukan kritikan secara melulu adalah amat berbahaya. Malah, kalau kita kritik secara biasa-biasa sahaja juga tidak disukai oleh ramai orang. Begitu juga kalau kita nasihat mereka pun juga tidak disuka oleh orang, khususnya orang Melayu. Kerana orang Melayu tidak suka dikritik, tidak suka diberi nasihat. Tapi ini sebenarnya bukanlah orang Melayu sahaja. Mana-mana bangsa pun memang tidak suka mendengar orang mengkritik mereka, orang memberi nasihat kepada mereka. Ini adalah perkara biasa. Namun begitu, kita tidak pasti mengkritik, pasti memberi nasihat kepada orang-orang tertentu, kepada kalangan-kalangan tertentu. Tidak kita pasti mengkritik. Tidak kita pasti memberi nasihat kepada mereka, khususnya orang-orang yang dianggap golongan yang tidak mendengar pandangan orang lain, yang tidak boleh berbeza pandangan dengan orang lain. Mereka yang keras kepala, mereka yang taksub, mereka yang fanatik, mereka yang ekstrim dalam pendirian dan angkuh sombong. Orang begini mungkin kita perlu kritik, dan orang begini sangat ramai di kalangan kita pada hari ini, khususnya orang yang ternama, khususnya orang yang telah terkenal, yang ada pangkat, yang ada jawatan tinggi politik dan lain-lain, termasuk juga golongan agama. Ya, dengan itu mereka ini kita harus kritik mereka. Walaupun mereka tidak suka, mereka marah kepada kita, kita harus mengkritik mereka supaya mereka sadar dan supaya orang dikeliling mereka juga sadar. Karena orang angkuh, orang sombong, orang yang tak dengar pandangan orang lain, orang yang tak boleh berbeza pandangan juga adalah berbahaya. Tidak kurangnya bahaya kritikan itu sendiri. Bagaimanapun kita lihat, kalau kita lihat dalam sejarah, dalam cerita Aesop, mungkin ada tahu cerita Aesop, ada seni dalam mengkritik. Cerita Alf Laila wa Laila atau 1001 malam pun ada seni mengkritik. Cerita Pak Pandir dan banyak cerita Juha dan macam-macam cerita yang terdapat dalam budaya kita, budaya orang Melayu, budaya rumpun Melayu, budaya orang Thai, budaya semua bangsa di dunia. Walaupun ia merupakan cerita dongeng, cerita yang direka-reka, tapi sebenarnya cerita begitu adalah sebenarnya merupakan cara untuk mengkritik. Alf Laila wa Laila digunakan untuk mengkritik pemerintah, mengkritik raja. Karena raja tidak boleh dikritik. Kalau zaman dulu lebih teruk daripada zaman sekarang. Raja kalau dikritik akan melaksanakan hukum bunuh terhadap orang yang mengkritik. Dengan itu
orang-orang yang bijak pandai, orang-orang yang boleh dikatakan ahli falsafah, mencipta cerita-cerita lucu, diselit cerita-cerita dalam cerita-cerita lucu itu kritikan terhadap raja, kritikan terhadap pemerintah, kritikan terhadap khalifah. Malah kalau cerita Alfu Laila wa Laila sendiri kita lihat bahawa raja sendiri mau mendengar cerita Alfu Laila wa Laila, 1001 malam. Setiap malam diminta penceritanya supaya menceritakan perkara itu. Padahal ia adalah mengkritik terhadap raja itu sendiri. Ya, mungkin raja tidak sedar satu hari, tapi satu hari nanti mungkin raja akan sedar juga. Dan dalam masyarakat kita banyak sekali cerita-cerita macam ini disampaikan melalui cerita-cerita dongeng. Dan kalau Anda perhatikan dalam mayung pun sama. Dalam menorah pun sama, ada kritikan yang dimasuk melalui seni lakonan. Dalam wayang kulit adalah lebih nyata, dan ini adalah merupakan kebijaksanaan mengkritik supaya apa yang kita kritik, supaya mereka yang kita kritik tidak marah dengan kita. Dengan itu, saudara-saudari sekalian, untuk mengkritik kita pasti harus tahu seni. Tidak semestinya kita buat seni macam ada kesenian kepandaian macam isop, macam wayang kulit, macam mayung, macam menorah. Tetapi kita boleh berhati-hati dan berpada-pada dalam mengkritik orang lain, kerana kalau kita asyik mengkritik orang lain, orang itu bukan saja benci kita, bukan saja marah kita, tetapi juga hubungannya langsung dengan kita tidak ada. Hubungan akan putus, dan manusia pasti ada hubungan satu sama lain. Kalaulah kita hanya asyik mengkritik, mentaliti kita hanya mengkritik, orang itu tak kena, orang ini tak kena, dan kita sendiri mana hubungan dengan masyarakat akan jadi masalah. Laki bini juga, kalaulah si suami mengkritik selalu isteri buat tidak kena, itu tidak kena, ini tidak kena, yang itu tidak kena, isteri pun akan tertekan dan akan jadi masalah, dan mungkin akan sakit jiwa. Begitu juga kalau isteri itu mengkritik suami, yang itu suami buat tak kena, yang ini suami buat tak kena, tidak ada satu pun yang suami buat kena. Dan ini ramai sekali yang kita panggil isteri merepek. Tapi perkara ini adalah tidak bagus. Dengan itu berpada-pada mengkritik, dan kritik biar kena tempat, biar kena masa. Okey, setakat ini saja semangat pagi pada hari ini, iaitu tentang kritik, bahaya kritik, dan bila kita boleh kritik dan bila kita tidak perlu mengkritik. Sekian wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.